Ahora sí llegó la hora para comenzar con la fogata. No se lo pierdan. Preparados ya. Hola a todos, ¿cómo están? ¿Cómo están? Bueno, ahorita son como las 7 de la noche acá. Vamos a hacer una pequeña fogata para ver si logramos hacer una asadita ahí. Vamos a convivir en familia. Así todavía me acuerdo yo hacer juego como se hacían allá en los pollos. Pollos le llaman, ¿verdad? No esos que andan en los cafetales, sino que le llaman a los fuegones, los pollos. Vamos a ver si todavía nos acordamos. Está haciendo un fuerte frío. Llegó la temporada de frío acá en Atlanta. Pero aún así, estamos ahí con todo, con todo. Vamos a ver si todavía nos va a poder salir la fogata. Si no, pues vamos a pedir ayuda. Y pues así es como mamá se levantaba temprano, ¿verdad? Nuestra mamá a hacer el juego, para hacer el cafecito. ¡Oh! Todas las mañanas. Y pues aquí estamos nosotros también, recordando lo que mamá hacía por nosotros, para poder hacernos nuestro desayuno, nuestro café. Todo lo que pedíamos nosotros lo hacía mamá. Pues acá estamos. Ahí se ve que está aprendiendo ya. Casi no me ha costado tanto. Y pues así es como ya va nuestra fogata. Ya va agarrando más. Ay, mis ojos. Ay, ya empecé a llorar. Está haciendo mucho humo. Recuerdo cuando mamá decía: hijo, ven y tráeme leña seca, y a veces mojada le llevábamos, ¿verdad? Y nos hacía llorar la leña así, verde. Pero aquí vamos a usar una clase de leña, pues que se ve que es muy buena. Pues ya está agarrando ya la llama ya con todo. Y así es como ya va nuestro fuego, para ver si... Y pues esto es lo que vamos a comer hoy también, unos elotes, recordando nuestra tierra, ¿verdad? Ay, Guatemala, cómo te extraño. Pero bueno, acá también probamos los elotes. Vamos a hacer unos elotitos. Vamos a comer de todo un poco hoy. Vamos a comer pescado, unos pedacitos de carne, y pues vamos a comer muchas cositas hoy. Y pues para empezar me voy a poner un elotito, y ahí a ver cómo sale, y pues continuamos. Así es como se están cocinando ya los elotes ya, al estilo, ¿cómo les puedo decir? Como aquellas tribus, ¿verdad? Que hacen sus comidas, todo lo que cocinan así, al puro fuego. Y pues así es como terminaron los elotes. Así terminamos comiéndolos medios quemaditos, pero los disfrutamos al máximo. Ya saben, mi gente, no olviden suscribirse a este canal. Gracias por ver este video. Hasta la próxima.